Assalamu aleykum wa rahmatullah. Heɗi oo ɗoo qissa mo anndanteede ma. Ko neɗɗo gooto hakkunde makko e Allahu tabaraka wa ta'ala ñalaande darngal. Oo ɗoo o aroyay ko Allahu tabaraka wa ta'ala hara himo peesaneede golleeji makko ɗin, embere baraaji ko o jogitii kon. On tumaasi so iwii ɗon fii yo naatoy aljanna, Allahu tabaraka wa ta'ala peesana mo baraaji ko o jogitii kon, hara mo heddori yer baraaji wun gootun pet. Ko haɗi mo timminde fii yo waawu naatoygol aljanna. O inna, ayyo Allahu tabaraka wa ta'ala, habbo lan, mi yaha ko ɓeynguure an, mi ɗaɓɓa e ɓen ɗon baraaji wun gootun, ko mi timmintino e koy ko mi jogitii ɗoo, mi naata aljanna. Allah on inna mo, ella alaa, yahu. Oo ɗoo immoo o yaha. Yer ko woni e jindude kon ko Arasatul Qiyaama, ko tande Qiyaama, o jinda ɗon, o jinda ɗon haa o haynoo. Si o yi'ii gooto e ɓiɓɓe makko ɓen, o inna mo, enee kaariijo, a annditii lan? Paykun kun inna, eey, mi annditii on. O inna, ko min wonnoo honɗun maa ko aduna? O inna, ko onon wonnoo baaben an ko aduna, yiɗunooɓe lan, yurminnooɓe lan, dankinooɓe lan, accataa no mi weelee. Mawɗo on inna, eyoo, a jaaraama. Ɓay tun a qirritike ndee ɗoo moƴƴere nde mi wonno maa waɗande ko aduna, lan iwri ko Allahu tabaraka wa ta'ala nii nii. Allahu on hino etanimmi, baraaji an ɗin no heddanimmi yer gootun, ko haɗi mi naata aljanna. Mi faaloyaa jonnan gootun, mi timmintino, mi naata aljanna. Ko ɗun tun woni ko addimmi e junngo maa. Ɓiɗɗo on inna, wallaahi baaba, si ko goɗɗun ngoo wonnoo ko lanndiɗon lan, hara wonaa baraaji ɗoo, mi ƴettayno mi jonna on. Kono min kadi, lan huli jonnugol on kun baraaji wun gootun, hara ko kun hatta lan naatugol aljanna. Mawɗo on hayla hoore yaha kadi. Inna jooni, hay jooni lan yahude, mi jinda rewɓe an ɓen. Mawɗo on jinda haa hawra gooto e rewɓe makko ɓen. O inna, enee kaariijo, a annditii lan? O inna, eey, mi annditii ma kan. O inni, ko min wonnoo honɗun e maa kanna? O inna, kan wonnoo moodi an, yiɗunooɗo lan, yurminooɗo lan, dankinooɗo lan, goreejo an ɓornaaki ko mi ɓornii, wattaaki ko mi watti, uuraali ko mi uuri, ko min wonnoo, maa accataano yo weele. Mawɗo on inna, albarka maaɗa, a jaaraama. A qirritike moƴƴere nde mi wonno maa waɗande ka aduna, awa min kadi wallito lan. Lan iwri ko Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala hino etanimmi honɗun? Baraaji an ɗin hino heddanimmi yer baraaji wun gootun pet.